Ti Apo at kada kayo. Dahil ito'y sumaganad na daw itinasatuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas, iti may kadwapulo ket upata kapitulo, mga rugit yung may kaupatapulo ket inema versikulo, akastoy iti kuna ti Apo kada kayo. Madaydayo kuma ti Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tinaisurat, masapul nga agsagabat ti Kristo, kenagungar iti may katlong aldaw, ket itinagan na, maikasabanto kadagiti amin at nagtao manipod Jerusalem, ti mensahe nga agbabawi kadagiti basbasol da, ket pakawanen to ti Dios ida. Da kayo iti makasaksi kadagitoy. Ita, ibangon ko kada kayo ti inkari ni Ama. Isut gapuna adi kay pumanpanaw iti syudad, agingga iti maawat yo iti pannakabalin nga aggapo sa dilangit. Kalpasan daytoy inpan ni Jesus dagiti adalan na itirwar iti syudad, ket dimteng da iti Betania. Ingato na dagiti ima na, ket binendisyonan na ida. Iti benbendisyonan na ida, pimanaw iti imatang na, ket naiyuli sa dilangit. Nagdaydayaw da kenkwana, ket nagsublida asiraragsak iti Jerusalem, kanayon nga daday iti templo, nagdaydayaw iti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daydayaw ket tumpal kaniti binbiring ken sasao ti Apo. Tukaw ti Apo. Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Good morning, Kaabsat. Nagitek buya iti Facebook mas tayo, live Facebook, live streaming ti Facebook mas tayo. Good morning, anong bagnal daw yo, yung bagnarabii, naman ti oras tayan yo. Sa pela kumata na salunat kayo. And today we again thank the Lord for the good health na impaay na kada tayo, for us to come and join physically the celebration of the Mass on this Sunday. And this Sunday, iti na Domingo, intayong arambakan, ti solemnidad, ti iuuli ni Apo Jesus ijay langit. Iuuli ko na awan ti sabali nga pan nakabalin, anangalap ng kwa na manipod dito'y daga, nga napan ijay langit. Ngayong kati imuli na isisuna, si babagi. Ito ko nato yung araw, dapat pwede ramrambakan tayo may panggap ni Apo Santa Maria, ito pan nakayuli ni Apo Santa Maria de langit ko na tayo. That is the assumption of Mary into heaven. But there's a big difference between that of the assumption of Mary and the ascension of the Lord. When we say assumption of Mary, at iti pan nakabalin na nangalang ken Apo Santa Maria nga imuli iti langit. Sigun iti mabasa tayo iti Biblia. Ken kastamatan iti pan nakay ti iuuli ni Apo Jesus tay bukod na apan nakabalin isot nang yuli kinkwana. Awan ti sabali nga pan nakabalin. Tani Apo Santa Maria tao. Isot gapuna nga awan iti pan nakabalin na. Ngem ni Apo Jesus Dios. Isot na iso nga gapuna nga nayuli na iti bagbagina. Ket kalpasan iti panagrigrigat ni Apo Jesus. Let us make a simple review. Kalpasan di pa nagrigrigat na, mutay mat amin, on story, na ilansa, o na paraparigat, nagbaklay iti krus, na ilansa, na itanam, nagungar. Kalpasan di pa nagungar na, makanayon. O masansad, amo na napipitas na sa kanayon, o masansad, na agparparang kaligiti adalan na. And we also recall to our minds, nga hindi naging ni Apo Jesus, when naging adalan na nakabalunit da, iti balay nga paggiyanan da, simrag iso na, sinang awan na ida, ngayon na ti Espiritu Santo. Apay, anati serbina din yung Espiritu Santo, isungarot ti makikadkadwa kada tayo.
That until, so DJ ko na nga, until addaak tulat tangakan kanayon kada kayo, aging gana ti panungpalan ti panawen. Isod ka po nang aging gana, dagito'y nga al-al daw, ni Apo Jesus, ni Apo Dios, makikadkad walang takada tayo, dito'y babaan ti Espiritu na. Hantayo man makita physically ni Apo Jesus, tana imulin sa dilangit, as ibabagikan si kakararwa, ngam adtalan talit ti Espiritu na nga kanayon amang gabgabay kada tayo. May dumagat iti siya agad iti saka mo nung nadlaw iti kararag ka nga napasnag bigla nga sunggar ti dudut mo no at iti sabsabali nga mariknam. At kita kakabsat na dito, when they are in deep trouble or they are in deep problem at karkararagdag sang sangida, some of their testimonies says, as lang adda na nariklak apo nga nangarakop kanyak po na iti kanya. And that is the may sa kung kuna tayo nga adda ti presensya ti Dios nga haan tayo man nga makita ngem marik na tayo. Alahaan nga amin kada tayo makarik na ti kasjay ngem nagduduma ngamin tiwagas nga panagparik na ni Apo Jesus. Ang al-alya iti al-alya ang al-alya ba parik na ni Apo Jesus kung no. Agparik na in a different way. Mabalimpay nga ti panagparik na niya po Jesus kadagdag at babaan kadagiti sa bali nga tattao. At daibaon ni Apo Jesus. Just to fulfill. Kasi ni Apo Dios, tungtungpalan na amin nga karin na isod po na nga, He is fulfilling His promise that I will be with you until the end of time. Kat may sa kadagiti physical nga pakakitaan nga dati presensya ni Dios kada tayo aging ganat tanga panawon ket ti simbaan. Haan nga dati physical nga building ngem ti simbaan. Ta ti simbaan isu iti mangitultuloy o no mangi-initiate ti panakahitultuloy ti misyon ni Kristo. Ti panakay waragawag tinaimbag nga damag may panggap ti pagarian ti Dios. Ti panakabunyag dagiti tattao tapno agbalinda nga Kristiyano ken ti mangisuro tapno iti kasta maisalakan dagiti karkararwa. Sud gapuna nga aging gana ti panungpalan haan nga maripuog ti simbaan ni Kristo. Iti simbaan tayo. Sud gapuna nga let us ituloy tayo nag-review. Ni Apo Jesus sa sakbay nga imuli sa dilangit adupay laang ti pamagbaga wenno dagiti milagro nga inaramid na kadagiti adalan na. Tiko na tayo iti pinapapigsa na ti pakinatungda because they are very down. Diti panunod dagat na awanan ti kaslang awanan ti pagmamaayanda. Taan nga ron ket na tayo nakita da nga nailan sa iti krus na itanong diti pangulo da. Kat iti ta nagparparang niya po Jesus kadagiti adalan na nakikadkadwa manen sa kasangwanan nga imuli sa dilangit dijay nga pimigsa ti pakinatong dagiti adalan dijay nga pimigsa ti rignada tapno iti kasta maitultuloy da amin nga misyon nga inted niya po Jesus kadakwada taadda kadakwadan diti Espiritu na isud ka po na ngayong bagat mo iti nagsayaat no ti Espiritu ni Kristo ti adda kada tayo. Kasi tingko na nagduduma iti sumansanib ng Espiritu kada tayo. I mean, nagdudumang Espiritu ti sumansanib kada tayo. Ano din ko na yun? O dagiti padak nga lalaki, hamagkat nga iso amin. Oras ti alas 5, alas 6, alas 7 ti malam, at sumansanib kada tayo nga lalaki. Ti Espiritu ti Espiritu ti San Miguel kunada. Yung ito man nagpintas, sumanib dito Espiritu ti arak kadakwada, mabanda maturog, agidda. Yung ti dakos, at sumanib ng Espiritu ti arak kadakwada, yung ti Espiritu ti arak na sumanib kadakwada, dito makapabagtit. Agbagtit, agkaryar, Pagamuan, may pick-upon ti pulis, release apan suber. Patasan naman ti mapamaturog ijay, pagbaludan. Di ba? Nagitimot, danto dati nagtibalay tayo, dati sumanib ng Espiritu kada tayo, dati makita tayo nga, adu nga trabaho, adu nga linabaan, adu nga madalusan, adu nga maubra,
Ay, sumanib dito espiritu ti kinasadot kada tayo, tunokwan. Oh. Nagduduman espiritu masumansanib kada tayo, ngam ka-importansyan, dito espiritu ni Kristo. Dito espiritu ti Dios nga inted na kada tayo, dito kumati agari, agpanuray ti panagbiag tayo. Dito kumati kang kanayon, nga adda kada tayo. Tapno mapapigsa ti pakinakom tayo, mapapigsa ti rikna tayo, tapno anyaman, apan nubok, rigat, iti dayto nga biyag, intayo nga makayanan. We can overcome those trials. Rigat, nga paspasaran tayo, iti panagbiag tayo. Kat iti dayto nga rod, nga iuuli niya po Jesus, at dati may isa nga inkarina. Amuyo dito mapan agabrod. Diba? Inbilin na amin na pumananan kat ne aywanam ni kastrek sing-singbot kayo ang kayo maglukloko agubra kayo tinasaya titi balay ngam there is a promise agsubli akto kunana agsubli akto kunana di agabrod no dumakat kunana agsubli akto taw may kay alangan intayo amin di abroad kunana same with the Lord. Niya po Jesus, sakbay ng imulim ng imbagana. Umay kay to alaan, inak mangisagana, ije balay ni Ama. Inak mangisagana, iti pagyanan nyo, ije balay ni Ama. Kada tayo maagururay, iti deta ng panawon, nga iyaay niya po Jesus. Masapul nga ron at damot, dagiti kalasag. Wano, kalasag nga adda kada tayo. Kabayatan tintay panagururay. Anya dagita nga kalasag, umuna. Dite haan nga mapukaw, dite pa nagpamati tayo kankuana. Nauray pa'y kasano, dagiti rigat ti panagbiag. Ano anaman dagiti panubok iti pamati tayo. Han ko mga mapukaw, dite nga panagpamati tayo kanya po Diyos. Han ko mga mayaw awan, dite nga panagpamati tayo kankuana. Han kumakumaha, awan haan ko mga maiwawa. Amuyan da istoryada may sa kanong lalaki nga man nakimisa iti. Manakimisa nga kananayon. Awan, inaldaw, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, kanayon nga mapandi jay simbaan. Idikwan, bigla nga nagbaliw, iti pamati apay. Gaputa kanayon kano ngamin nga agungungat ni Apo Padi nga mangisurusuro. Kanayon kano ngamin nga agdilaw ni Apo Padi nga nagitihaan nga maisuro iti simbaan. Manaw pa ito simbaan, napaniti dito kita'y palpalakpak, alleluia, siya, napanan na, nakaginagdagan na ng simbaan. Basta na kita, alleluia, praise the Lord. Idikwan, hanyag basbasat Biblia dito Ngam, hindi naman di jay, binasa na kano ti Biblia. O, kitaan nyo, kina-importante di pa nagbasa ti Biblia, o rin nung religion teatro. Nabasa na jay, ti may panggap kay Propeta Daniel, na naipan, nudi ka nga tungpal ko na ti ari ipang kay jay ayan dagiti leon sige ko na kat napan impan day jay leon kat idin tamapan dagitaan ni Daniel haan mo't nga kinagat unukin ng dagiti leon yung kat di kay ayam na mo't ida di ba? Oh, nabasa na day jay kitaan nyo ti kinala sa lawasaw na napukaw din yung pamati na pay sumatamod lang niya po Diyos ko na man nagpasyar di baluarte di bigat ko na at leon di jay ko na napangkado di jay timmapwak yan jay cage timmapwak yan jay cage ti leon iti na mo awang mat imadayo mat dagiti leon di ko nagitinda ka no nakaturog hindi makariing nagkarkararag hallelujah praise the Lord kung kuna na ka no di ko ni masunod dagiti leon nagparintuman ka no dagiti leon kang kuana di ko nagmayat man ta sumurot dagiti leon nagkararag kanya kuna di ko nangnud na at kano nagsaod di may isang leon agkararag tulong ti tinadanti ang magnanay na marso ti amin nagda o Diyos pagyamanan mi apo dahil ti taraon na nakalisagana nga income lak amon di kanundan, di taon. Ay, titalapwagaw na ka ng pimmanaw. Beloved brothers and sisters, ado ti panubok, ti panagpamati tayo. Ama, nagpaypayso. Iti pamati tayo kinapo Diyos na tayo naglipayano nung nung na ka tayo naglipayano. Kasi ado nga min tiriribok ti simbahan naglipayano nga talaga.
No may nakapinasya rin dyan balayo, at may nga pastor, inikan na kadete, basbasaam. Si kamot, kaputa di ka matagbasbasa at Biblia, binasaan na katisitas ti Biblia, ay won gaya, won. Doon sumarunong ang aldaw, may tuman, inikan na kadelata. Ay, nagmayatan, inikan na kaman ti basbasaan mo, binasaan na kaman ti sitas ti Biblia, gabungay ta inosente kaman ti sitas ti Biblia, won, agpaiso, ay imbitaran ka mang narod, ta umay kantong Domingo Jekastoy. Napasurot ka, sa apay, nakapoy dete pamati. Apay, tadi na ka mga may surusuro ni Apo Padi. Apay, hanggang suro ni Padi, agbasa kay ti Biblia, tapnunuad na mga ibasa ka dito ni may pagdap ti Biblia kat amo yung masumbatan hanggang may suro. Di ba kanayon ko may bagbaga at basa tayo ti Biblia? Kasi nakita doon mga pamati, nakita doon mga papastor, take note of this. Ito yung kathaan ko nga pa ng perdi ka nakwada. But this is a form of panangipatag ka, nagiti arbal na naipaiwan kanya, kas may isang apadi. Nagiti doon mga pastor, at basa dati sitas ti Biblia, sigunlaan no anati kayat lang ay pagakat ka. Nung napadasaw nga agbakrit, kita yung binasa da nga sitas, uno yung kakita, ituloy mo nga basaan, uno, i-research mo, no anya iti mapaspasamak ka dagiti panawon nga naisurat diti nga sitas ti Biblia nga bagadaking ka, haan nga may kumbyene ka diti sursuro nga bagadaking ka. Isud ka muna nga nagpatag, iti panagbasa ti Biblia, panagdamag iti padi, no, at di maawatan may panggap ti pamati, tapno dete pamati, haan nga may yawawan, haan nga maiwawa. Diba? Dito muna, masapol nga maaddaan tayo iti nalagda nga pamati kan Apo Dios. Dito muna nga kalasag, kabayatan tayo ti panangururay tayo kini Apo Jesus, may kadwa, anos nga agiturod kadagiti amin nga panubok iti daytoy nga biag. Anos nga agiturod iti amin nga rigat iti daytoy nga biag. Ni Apo Dios inikan na tayo kadagiti nagduduma nga pasat tayo iti daytoy nga lubong. At dati agbalin nga doktor, at dati agbalin nga abogado, inhinyero, padi, at dati agbalin nga presidente, politiko, at amin. At amot nagiti double job na kunada. May saka nga ina, may saka pa nga trabahador, empleyado. Ngayon, riga, istimarom amin, mapadasam amin nga riga, mabannog ka. Same iti may isa nga ama, mapanagallawagi, agawid di bala, istimaran na nagiti anak na. Aglalo no, asawa na kay madayo na pa nagsapol tit sa bali nga pagubraan ti sa bali nga lugar. Panagan-anos, pasat amin ti panagururay tayo kan Apo Jesus. Yung ti kayat ng ibaga, no anyaman ti nangipaanak ka nga pagyanam lugar mo dito'y lubong kuna ni Apo Jesus kada tayo anusang taadang tugun-gunam inton umaya manan. Dijiti kayat na nga ibaga. So gapo na nga kina Kristiyano, handa nga isurusuro ti panaglang ay ti panagbiag. Yung kaditi kina Kristiyano isurusuro na, nga dagiti rigat tayo iti daytoy nga biag, at danto kasupapak na ijay langit. At danto ti kasupapak na nga namay. Ura igrigite ko na tayo ron, awan ti maawat mo magungun na kadagiti rigrigat mo dito'y rabaw ti daga, nung agurur nung katikinabak ng ijay langit. Yeah? Kasjay. May may kadwa, anos. May umuna, tinalagda nga pamati, palagdaan ti pamati, may kadwa anos. May katlo. Dito yung katkwa. Dito yung han tayo unay nga agbalin nga napangas. Han tayo unay nga agbalin nga nalastok. Apay, kaya't niya Apo Jesus nga agbalin tayo nga napakumbaba. Kasi tinapakumbaba nga tao, makaay-ayo launay kani Apo Jesus. Makaay-ayo launay kani Apo Dios. Tangamin, insuro na, idi adda dito'y rabaw ti daga, insuro na nga kanayon ti agbalin nga napakumbaba. Manipod pa'y ti pan nakayanak na. Reviewon tayo amin, ti panagbiag ni Apo Jesus.
for the 33 years of life of Christ, nang nangrunay din 3 years of His ministry, public ministry, kinapakumbaba amin ti insursuro na. Inugasan na dagiti dapan, dagiti adalan kinapakumbaba. Diba? Ado dagiti mayat nga mang papatay kinkwana, amang palamog kinkwana tapno matiliwan na, iti may nga palawag nga mabalinda pangidaruman kinkwana, nagpakumbabalatta. Kaya na mga labanan ita nga mga nagpalasto. Nagpakumbabalatta. Malagip ko dito istorya iti may nga nabutusan na politiko. Apo, very honorable elected official. Newly elected official. Hang kanupay nga nakapagsapata. Hanga dito yung lugar sa bali. Dayo. Nabasak din yung Facebook. Ang kanupay nga nakapagsapata ka. Makalawas lang ang kalpasan ti pa na kay proklamar na nga nangabang. Nabanag pa siya di munisipyo. Apo, kita nyo na kita. Kung kunana ka no. Kasla kapangasan. Yung trabaho yun. Napan nga di treasurer's office. At nakita na nga lalaking agtaktaker, nakabannikos, agsel-sel po. Kabannikos na agsel-sel po, nakasandag di pa der. Nagwisit ka no, dito yung kaparparong na elected, na mayor. Mayor pa yung dia. Numaan pa yung isot nakatugaw ng mayor. Manlang nagpasya nga agpaglaing di munisipyo. Di ko ang sige, wala na kanong di lalaki. Abi, di ka trabaho. Manoyan ti sweldo ti agmalom dito. So, mungbat ka no di lalaki, 500 sir per day. Di kwan, kinalastog na nga raw. Nangalang ay nasok na ka no di wallet na, nangirwarti 1,500. Alam na doy, gawin ka. Di ka tukayat nga makita tuyo na. Pidaras ka no mo ngayon nala di lalaki di 1,500. Bulsa na, nagawi doon. Timarayan. Di ko, nakapanaw. Na kayo. Tsak tukwayat nga makita tiyag sadot-sadot nga tatakder nga hanga bumubra dito yung munisipyo. Ikatan kayo. Papanawan kayo. Kunana ka no. Dejay, na lalaki. Sino dejay? Kunana ka no. Sino dejay na lalaki niya? Kunana ka no. Simbungbat ka no ni Apo Treasurer. Municipal Treasurer. Sir, dejay ti imay nag-deliver ti in-order mi nga merienda. Agkut-kut ka no. Agkut-kutin niya po mayoran. Napo-elektaran nga mayoran. Agin lalasto. Agin lalae. Ikaton tayo di dyan. Agpakumbaba tayo lantangatang kanayon. Aduman timangag tayo masao. Aduman timang dilaw ka na tayo. Dataon tupay. Mutibiyang. Pakalaing pasikat ko na dabay ka na tao. At least I'm doing my function as a priest. So, ano bagbagada? I'm doing the function that was given to me. I'm doing the appointment. I'm standing above the appointment that was given to me. Verbal instruction that was given to me by the bishop and the OM itself. Ikatantay na kinapalastan tayo. Nadado mga mingkat, na tayo matatawag, tingiwan lang, susaran tayo. Di yung makita nga, tingi, utak kat makinga nga ito mong tingiwan. Tati agpanuray, tingi, utak po man, no, na mapanunod na nasayaan. Nadado mga mingkat, ngiwat, diwan nga ron. Nga ito pwede tingi, lapayag anong tingiwan. Abay, umuno na nga, dangag ka. Dati lapayag, agabay ang tautak. Umuna nga agdangag ka, i-process ni utak, no na mapanunod mo nga nasaya at isotirwar tingiwan ko nga. Kasjay. So ngaron nga malagip ko, kung na niya po Jesus, haan nga dagiti ipaunag ti tao ti mangtulaw kang kwano dikat dagiti agaon tingiwat na. Diba? Dagiti agaon tingiwat na, i-process ti panunod, wano ti puso, mapan ti panunod, Dideton makaperti. Gapu iti kinalastok no daduma. Handa kalastok. Awang pagpangpangas ko no daduma. Dede ngamin ti Madina no daduma. Awang ti pagpangpangas ko na tayo. Dede ti Madina daduma. There are things that we cannot see about ourselves that only others can see. So, lagi ti kalasag obraan tayo. Ngadda tayo. Iti panangururay tayo, iti daytoy, ngayon tayo panangrambak, iti paiuuli niya po Jesus injay langit. Let us wear the kalasag
ti panang palagda ti pamati, ti kinaanos, ket ti kinapakumbaba. Tapno agbalin tayo nga kankanayon, nga makayayo kanapo Dios, ket may karita ito, ijay lugar nga napananan, imunan nga napanganan, ti Pangulo tayo. Amen.